Pontianak dohot Simanalu. Dison ro do hami lima tulangmuna. Silalahi. Saudorong hami dohot bona tulang Silalahi dohot bona ni ari Silalahi. Di las ni rohanta, las rohanami di bagasan tulangmuna, ima siala naung manjalo pasupasu parbagason pardongansaripeon berenami sian tongatonga ni huria i marhitehite naposona. Ya. Ro do hami sude tulangmu dison. Ima songon natuamu, natuamu dohot tantem na sian Medan dohot na sian Tiga Dolok. Ba las rohanami mangkalashon ima di pesta pamasumasuonmuna di hutanami ma on tu Amanta Debata, gabe keluarga na berbahagia, keluarga rumah tangga sitoruon ma rumah tanggamuna di tongatonga ni saluhut bonina naung diadophon ni Tuhanta. Tuhan, tongtong ma dipasupasu Tuhanta keluargamuna, keluarga ima na berbahagia. Jala dison adong hubungan hami annon. Macam berita horas begeonnami tulangmuna di hamuna ima berenami sadun sahat tu joloan ni ari on. Jala ulos sitorop rambu, torop maribur ma tong pomparanmuna sadun tu joloan ni ari on, pasupasu tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Asa di ginjang ma inna arirang, di toru pangampunan. Parsaripeonmuna ma na so jadi sirang, jala tondimuna hot marsigomgoman. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma hu toru tapian, tu dia hamu mangalangka rumah tanggamuna, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu rajanami. Eme sitambatua parlinggoman dengke manongkong. Amanta Debata sibahen tua, hot ma tong rumah tanggamuna diparorot. Ima tutu. Annon hupasahat hami ma na songon ulos na ganjang, ima dalannami ma on, pintanami mangido tu Amanta Debata marhite ulos na hupasahat hami. Anggo ma hami ima tutur sian tulang. Tulang mandokkon berenami dison. Alani baen gondang na hombar tusi. Hombar na somba marhulahula. Ari na pinuru. Songon i ma di hamu, di pahompumuna, di boru nami dison. Renta do hamu di hombar di gokhon dohot joujou nami, maninggalhon dohot di angka saragam ni ulaon. Di na sahat tu hamu tutu di alaman ni raja ni amangboru nami. Dibereng hami do hamu di bagasan hahipason. Jadi di bagasan i hombar di habatahonta i, diboan hamu do songon ulos sitorop rambu, ulos las i ma songon sibeberemuna, tutu di angka pahompumuna, di hamu angka daompung nami. Bagas dalan ulos bagas tondi. Hamu raja ni hulahula nami do i na mangulosi di daging, Amanta Debata do i na mangulosi di angka tondi. Amanta Debata songon i nangkin na boi tarbahas hami. Songon somba ni uhum nami marhitehon na marbungabunga tangan ni raja ni hulahula nami. Tangkas mangkolit hami amang raja nami raja bolon. Molo mangkolit pe hami, mangkolit tu gandana ma i di hombar ni angka pasupasumuna di hami. Hami songon di angka somba nami marhitehon ringgit sitio soara, adong do hata ni situatua na mangkatai tintin na tinoto hata ni bagas ni ruma. Molo pintor songon i amang raja nami na boi tarpasahat hami. Songon somba nami tu raja i, Amanta Debata ma i na manggohi pasupasuna. Raja nami, sai sian hami horong ni tulang dohot hulahula saluhutna. Jadi asa tinahu ma inna mual tio, mual tio binahen panuatan. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu ma tu gondang hami. Gabe amang gabe. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Di bagas sadari on ito. Molo hita do di ulaonta di bagas sadari on, ima marhite di parsaoran ni berengku si Monang, Marasian Kuda. Oh, i do tulang, i do. Marhite i do ito, ditupa-tupa ma di ho. Tu tingki angka na mangihut, hita baen Debata ma hahipason dohot denggan ni umur di ho ito. Asa boi sipata tingki na mangihut do, laho mandohoti angka sude angka iberengkon. Iberengku sian Kuda na on, masipaihut-ihutan ma nang so timu bere dohot haha. Songon i do roha di angka partingkian. Asa tung gabe tamba las ni roha tu angka tingki ni ito di hita nang di hami angka hulahula dohot angka tulang dohot bere. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita. Dison hami sude na sahorong hulahulamuna bere, inda angka las pesta pamasumasuonmu. Laos di bagasan sadari on, di naung tangkas huboto hami manggarar uda adat na gok tu hula. Ate marga, boru ate ito. Tapi marga Sidabalok. Sidabalok. Jala ala jarang do marga i bere, makana hurisku songon i. Ronggos do mula sian Torus sahat tu Ginjang. Sude na sahorong hulahula pasahathon tangiang tu Amanta Debata. Anggiat di parsaoranmu on ditumpak Debata saluhutna ulaon na denggan ulaonna di hamu saluhutna nang di berengku. Asa anggiat rumah tangga na badia na berhoras hamu tu angka tingki na mangihut on, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Laos dison ma pasahatonnami songon dalan ni tangiangnami, ima ulos sitorop rambu. Anggiat ma tu ari na mangihut on marhite tangiangnami bere dohot di ho boru. Tung ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamu tu tingki na mangihut on, tumpahon ni Amanta na martua Debata marhite tangiang ni sude dohot pangidoan ni sude na sahorong. Manang so sadia be naung pasahat hami songon dalan ni tangiangnami bere. Molo ulos i tarida do i, alai molo tung tangiangnami tu Amanta Debata ndang tarliat i, dipasahat Tuhanta ma i saluhutna, mangkorhon las ni roha, mangkorhon hagabeon ma tu angka tingki na mangihut on. Asa anggiat tu ari na mangihut ditumpak Debata. Tubuan lalang, tubuan singkoru, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru ma ho, tung tangkas i ma muna sarumatua. Akhirna tulang bere, pasahat hami annon dalan ni tangiang on. Ima dalan na gabe dalan horas tu hita tingki na mangihut on. Tung jempek ma dohonnami, dipasupasu Tuhanta ma i, disingkopi ma i saluhutna pangidoannami. Ba boti ma dohonnami na bere. Tangiangnami tu berenami dohot borunami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Alai. Jadi, di adat ni, di ulaon nami angka gendengmuna. Dipasupasu hamu do hami tulang dohot marhata hata ni Tuhanta. Diulosi hamu do hami tulang dohot marhite ulos sitorop rambu. Agia ma songon tangiangmuna tulang, hujalo hami angka tu tingki naeng ro. Asa mangulosi badan ma di hami, mangulosi tondi tu angka tingki na naeng ro. Di jala ni ma angka tulang. Hami ma jolo ro angka tulang. Songon na marsomba tu adopanmuna. Alai angka tulang sipangidoan nami tu hamuna. Molo tung songon dia pe annon dalan nami manomba hamu angka tulang. So tung manarita badan dohot tondimu angka tulang ate. Songon i ma tulang nami tulang. Amang parmusik nami. Asa tung husombasomba hami tu ulaon nami on. Baen ma jo musik na hombar tusi. Erdeng di erdeng, sibucu di hotang, isi ma di erdeng, siboru di tulang. Erdeng di erdeng, sibucu di hotang, ro ma ho tuson, siboru di tulang. Jari-jari sampulu, o dongan-dongan, ujungna i marsiganjang, o dongan-dongan. Jongjong hami di soda, o dongan-dongan, jumolo hami na marsantabi, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, sibucu di hotang, ise ma di erdeng, siboru di tulang. Erdeng di erdeng, sibucu di hotang, ro ma ho tuson, siboru di tulang. Togu urat ni bulu, o dongan-dongan, toguan urat ni padang, o dongan-dongan. Togu nidok ni uhum, o dongan-dongan, toguan nidok ni padang, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, sibucu di hotang, ise ma di erdeng, siboru di tulang. Erdeng di erdeng, sibucu di hotang, ro ma ho tuson, siboru di tulang. Serser ho tulang. Sada, dua, tolu, sigule-gule, sobat ni dok pamilan, sigule, sigule, sigule-gule, sigule-gule. Jongjong hami parmusik, sigule-gule, jumolo hami na marsantabi, sigule, sigule, sigule-gule. Sirma inang sarge, na sai sirma inang sarge. Tarsongon i do hape, targonting na ugale. Tarsongon i do hape, targonting na ugale. Sirma inang sarge, na sai sirma inang sarge. Tarsongon i do hape, ro ma ho tulang, pargonting na ugale. Tarsongon i do hape, pargonting na ugale. Jolo tinitip sanggar, sigule-gule pong, sai bahen huru-huruan, sigule, sigule pong, sigule-gule, sigule-gule. Jolo sinungkun marga, sigule-gule pong, asa binoto partuturan, sigule, sigule pong, sigule-gule, sigule-gule. Sirma inang sarge, na sai sirma inang sarge. Tarsongon i do hape, pargonting na ugale. Tarsongon i do hape, pargonting na ugale. Pinungka ni na parjolo inang, i na parpudi. Ingot sai ma, unang malupa hita disi. Ingot sai ma, pinungka ni ompunta i. Mauliate. hulanami. Molo tongtong ni pe da nang mangkaula tongtong mangkaraja nami. Uli jala las ma rohami. Siro boto mangkaula. Tangiang ma tu Amanta Debata tu angka tingki na naeng ro. Di hamu angka ianakhon nami, gabe na niula sinur na binamu, tu hipas-hipas namu tu angka tingki na naeng ro. Suang songon i ma angka ibebere nami, molo di na marsikola i angka amangboru angka lae di hipas-hipas tu angka ma. Ditongos ma bisuk hapistaran i tu angka tingki na naeng ro. Suang songon i nang tamat marsikola angka bere nami. Pos rohamu, dohot ulaon tu na uli na dongan on. Dapot na nibuat jumpa na sinalahan. Dapot angka karejo na tama i tu angka tingki na naeng ro. Molo karejo ni pamarenta pe, ditambai Tuhanta ma pangkat dohot jabatan di hamu angka ianakhon nami. Molo tung di na mangula do, gabe na niula tu angka tingki na naeng ro, sinur nang marpinapinahanna. Molo na marbonian angka amangboru, horas mardalan mangomo partiga-tiga. Asa tung sude hamu angka ianakhon nami, dapotan pasu-pasu na godang, mambahen rohamuna sonang tu angka tingki na naeng ro. Mati-matian, nunga sahat tu ulaonta na uli na denggan on, di hamu na ianakhon nami saluhutna. Leleng ma hamu mangolu, saur ma hamu mangampu di hagabeon. Na hoek tio na baen binaen tu pangohatan. Baen damang ma di hamu sitio-tio, las padulu damang ma tu angkatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Pasana manang na pasu di hita di raja Sabelon, di muluk na di manang na pasu-pasu parbagasan boru dohot bernama. Parjolo do na pasahat. Parari abu ian parguepir do, ai sitio-tio ra. Akhirna di jabu. Main marlundu, manang parguepir. Ai sitio-tio do, be, horas marlundu. Marlundu nang hamoraon. Marlundu ma tongtong angka sitamontan. Pir ma pongki bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna angka ianakhon nami, di mundu bere dohot nami. Julu-julu ma di tingki anggo angka pangomoan. Ma tutu. Dison bere dohot boru. Angka sigantoru angka tulangmu, tulang, inong, amongmu kan. Hami marga Rumagorung, hami ma amongmu Tintin Marangkup. Dison tangkas ibereng ho do ibu roham dison. Na ndang torop do hami na tulang. Adong do roham ma di pangarantoan. Masihukon ma mangkatonding hatulangan. Tung pe songon on do rohana di hatulangan, holan suang mata na bere da, nonton. Oh, jadi hatulangan. Di siala las ni rohana. Nang marhasohotan pe ndang pogo ma. Pamilion nami tu Debata. Asa anggiat tongtong Debata na nian di tonga-tonga ni rumah tanggamu. Di na mandalani rumah tanggamu nian. Tongtong Debata na mangamanhon. Molo tung adong angka na hurang lobi di tonga-tonga ni rumah tangga. Di tonga-tonga ni rumah tangga. Alai sidohonon nami. Ndang pola garsong dohonon ni tulang. Boa boa tu jabu ni tulang. Asa ditanda tu jabu ni amang mana. Angka i tong. Olo, olo, olo tulang. Jadi dison, diboan hami do ulos na ganjang. Ulos sitorop hami. Marbarita na ganjang ma di hamu na anakhon nami. Marbarita na gabe ma hamu sitorop anakhon tu tingki nami. Anggiat tong dioloi Debata patodaon nami di hamu na anakhon nami. Disahathon ma i saluhutna, dohot angka hata ni na mangkaholongi hamu. Disahathon ma i tu tonga-tonga muna. Gabe ma roha ni las roha nami di hamu angka anakhon nami. Pangidoan nami, bobar. Molo sangap dibaen ho simatuam, sangap ma hami gabe di boru. Sangap ma do umak. Suang songon i do da boru. Burju ho marsimatua. Asa burju ma anakmu marsimatua lah. Di tonga-tonga parjolo nami tong. Saonari pasahaton nami ma ulos sitorop hami. Manoppi anak, manoppi boru ma tu tingki na di hamu na anakhon nami. Tung manang songon dia perupa ni ulos i tu hami. Ndang ala ni ulos on na roha. Alana siroha nami do. Parhitean nami do tu Debata. Laho mangidohon di hamu na anakhon nami. Anggiat tong situhon anak hamu, situhon boru tong. Dohonon nami songon hata ni natuatua na mandokkon. Bintang ma na rumiris di dolok ni Purbatua. Situhon anak, situhon boru ma hamu na anakhon nami saluhutna. Donganmuna i sahat tu na saur matua. Hei, ma tutu. Olo i ma tutu. Lomak si jong na lomak nang so pinabuan. Ala tangkas diboto hami do angka bere nami. Adong na di huta, adong na di pangarantoan. Horas hamu na di huta, suang songon i ma nang di pangarantoan. Olo, i ma tutu paboa hujur na di jolo ni padian. Manang di dia pe hamu angka berenami sian i, di na mangalului angka pabana lomak i, julu-julu ma angka dalan ni pangomoan. Sahat ma solu na sahat ma tu bontean, sahat ma nang tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamuna. Leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean, jala huhut ma horas-horas. Ima tutu, Tulang. Songon i ma. Antong parmusik nami. Jadi songon i ma jolo. Parmusik nami. Na pasahaton nami ma ulos nami tu boru dohot tu bere nami. Bambang ma sian i arang-arang deri. Songon na lain. i. Horas ma angka ulaonmuna pasahaton. Boti ma. Ima tutu. Bereng on dohot boru on tu jabu. Asa humauliate hami sian hamu tulang ate. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami sijalo tutu marangkup. Tangkas hata na uli, hata na denggan di na pasahat hamu tu beremu. Nang songon i tu hami sude angka na manang. Nang songon i ma ulos sitorop rambu angka raja ni tulang. Anggiat ma tu hinan ro mangurusi badan, mangurusi tondi di hami saluhutna sisada suhuton. Di siala ni i ma angka tulang. Asa hami ma jolo angka tulang maminta gondangta angka tulang. Alai angka tulang sinorang ndang suda pulung sisangkot balia, ndang suda sombaon hulahula nang pe sipatupaon sadia. Manang songon dia pe annon di haroro nami tulang, uli jala las ma rohamu angka tulang angka. Amang parmusik nami. Asa tong hami tu hulahula nami on. Baen ma jo gondang sombasomba i. Raja nami, dabutar pangkawin angka gellengmu. Sotung mangkurangi di rohamu angka raja nami. Martangiang ma hamu angka raja nami tu angka tingki na naeng ro. Asa gabe na uli nami siumpang panahan nami. Asa boi umjagar sadiri laho pasahaton nami tu hamu si raja ni hulahula nami, tu angka tulang nami. Sidok boti ma hami angka raja nami. Anggiat tong di hamu na saluhutna bona ni sasuhuton. Lumobi ma angka situtua ni Debata. Siganjang umur hamu saluhutna. Asa ro ma na paturturon angka bere nami, angka anakhonmuna tu tingki na ro. Tong ma nami ma di hamu na saluhutna angka bona ni sasuhuton. Anggiat tong angka tu tingki na ro. Jala dakdanak na pinasalomo ni Tuhanta di hamu na saluhutna. Jala angka na marsikola. Debata ma bisuk na mapistaran nasida. Asa gabe roha ni ngoluna i tu tingki na ro. Jala angka na manuru pangkarejoan. Tuhanta ma na patongonton jampalan na lomak i. Horas ma hamu anakhon nami na pasahathon. Horas ma hami do na manjalo. Boti ma. Jadi, kesempatan. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tangkas tarida do holong ni roha ni Debata di ulaonta di bagasan tingki on. Alani mardalan do ulaonta di bagasan tingki on, di bagasan dame dohot las ni roha. Alani di ho lae, dohot ibotongku, masingkop be ulaonmu di bagasan tingki on. Alani ro do hami angka tulangmu, i ma na pasingkophon ulaon on, i ma na pasahathon ulos, i ma ulos panogu manang ulos pangampu. Alani bere, lae, dohot tu ibotongku, anggiat ma tu joloan ni ari on tangi ma tong Amanta na martua Debata di saluhut tangiang ni angka na mangkaholongi hamu. Tarlumobi ma saluhutna angka hulahula, dongan tubu, tulang nami saluhutna, sude saluhutna angka na mangkaholongi hamu. Asa dohonon nami ma songon na dua. Asa jumlah ni 17 ma tu jumlah 18. Di hata poda, tarlumobi ma tangiang na pinasahat ni na mangkaholongi tu hamu. Ampu hamu ma tangkas martonga ni saluhutna. Asa songon na didok ni situatua. Asa tumtum ma na didok, tiotio na lote. Di hata pasu, tarlumobi tangiang na pinasahat na mangkaholongi hamu di amanta raja nang songon i inanta soripada. Sai unang ma muba, sai unang ma lote. Sonari pe pasahaton nami ma, i ma tuguon nami ma martonga ni bagas. Pasahaton nami ma tu hamu i ma ulos panogu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Di bagasan tingki on, dung sahat hami malomu. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta. Sahat horas ma hamu, sahat ma hita, sahat ma hita. Boti ma. Songon i ma pande nami. Asa baen hamu musik na hombar tusi. I do. Las liat hamu pasidungdung na sogot. Bawa tu jabu ni tulang.